Szczęść Boże wszystkim, co tu oglądają, a w szczególności Ślązokom, którzy mieszkają na Śląsku, którzy mieszkają poza Śląskiem i wszystkim mieszkańcom Śląska chciałbym powinszować spokojnych, zdrowych świąt Wielkiej Nocy, świąt symbolicznych, bo niosących nadzieję na zmartwychwstanie, na przywrócenie tego, że będziemy uzajść przedsia i oby się to stało jak w Egipcie. Można nie za rok, za dwa, ale poleku do tego dojdzie. I jeszcze jedno. Chciałbym, żeby się wam wiodło przynajmniej tak dobrze, jak się wiedzie mnie. A w opisie do tego filmiku będzie ta moja pieśniczka, kiedy tak przaja, jakaś śpiewo pieśniarka, co by się wam wiodło, co by wam się darzyło, tak jak się darzy i mnie, tak ja też wam życzę, żeby wam się darzyło, tak jak się darzy i mnie, albo i troszkę lepiej. No to z pomboczkiem, do już zaś.